guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back Nizar Motovlog. Oke, ada sesuatu yang baru hari ini. Aduh, dapat kado spesial dari Garaga MV Ninja SE 2011 CKD. Alhamdulillah. Jadi si Cime ranking gue udah ada temennya. Nanti bisa kita kawinkan. Kira-kira keluarnya apa? NSR atau RGV? Thank you banget buat Garaga MV yang udah ngebeliin Ninja RR buat gue, biar gue bisa turun di Antasari. Bukan begitu? Oh jangan, gak boleh. Turun harusnya di Sentul. Jadi gue sekalian mau nyobain langsung Ninja. Nyobain naik Ninja karena gue sebenarnya nggak begitu suka posisi ini sih. Posisi kokpit. Bukan posisi kokpit, sebetulnya apa ya? Tunggangannya Ninja. Masih adem banget. Masih standar juga knalpotnya, belum ada yang diubah-ubah. Panasin dulu, katanya Ninja itu kalau belum panas nggak bisa lari. Oke, kalem. Masih adem banget ini. Aduh, buat teman-teman nih, aduh thank you banget doa dan supportnya. Maaf gue belum bisa ngevlog dengan air-rackingnya ya, karena air-rackingnya masih di Tegal dan masih dalam perjalanan. Bukan masih dalam sih, nanti malam baru jalan. Nanti malam baru jalan dari Tegal, dinaikin travel juga. Jadi sementara gue pakai ini karena alhamdulillah Garaga MV. Jangan lupa subscribe channel YouTube-nya Garaga MV. Pokoknya kalian harus support channelnya dia karena dia udah support gue dengan Ninja RR ini. Alhamdulillah, bersyukur banget sih gue. Alhamdulillah bil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Amin. Udah pada hafal ya doanya ya. Semoga pada hafal semua lah. Dan di deskripsi video gue juga ada ininya, transkrip doanya. Jadi teman-teman bisa baca ya dan hafalin. Masih belum panas kayaknya, jadi belum bisa lari. Oh, gue masih belum jago naik motor ninjanya. Masih agak kaku gimana gitu. Aduh, sumpah sih. Akhirnya gue punya motor berfiring. Niatnya kemarin gue pengen beli RZR, tapi karena keuangannya lagi kurang baik, akhirnya gue tahan. Karena buat acara pernikahan juga alhamdulillah udah kelar, lancar juga tanpa halangan apapun. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih ya Allah. Dan kali ini malah gue dapet kado Ninja. Tara, Ninjanya udah gue pakai pak, matur suwun Garaga MV. Ninjanya gue pakai ini, gue rawat baik-baik. Ini namanya si Kadul. Gue sering lihat YouTube-nya dia ngevlog pakai motor ini. Dia namain si Kadul. Jadi gue tetap manggilnya si Kadul juga. Jadi si Kadul nanti berteman dengan si Cimei. Si Area King Silver 2001. Oh, ya kan. Udah ada temennya, ya kan, asik. Karena udah ada temennya, kemungkinan bisa dikawinkan. Barangkali lahirlah NSR SP. SP atau SP? Aduh. Karena silver juga limited edition, jarang ada orang punya. Dan 2011 ini juga SE CKD tahun 2011 terakhir kalau nggak salah ya. Gue masih belum banyak tahu tentang Ninja.
belum banyak tahu tentang mesin-mesinnya juga, bisa dibilang hampir nol. Gue baru jadi penunggangnya aja. Aduh, macet banget lagi ini. Kita potong jalur. Kita potong jalur karena tadi macet parah. Aduh, baru naik segini langsung pegel banget. Aduh, nggak. Aduh, belum cocok ini naik Ninja ini. Asli pegel banget cuy. Segini masih pegel banget. Gokil. Gimana ini? Segini aja udah pegel banget. Gimana gue bawa touring ke Tegal? Setuju gak nih gue bawa ke Tegal buat ngasih lihat ke orang tua? Sekalian syukuran. Insya Allah nih, kayaknya ada niat deh gue harus ke Tegal ini, bawa si Kadol ke Tegal biar bisa mengaspal ke tanah Jawa Tegal. Jadi biar dikenalkan juga ke mama, ya kan? Aduh, alhamdulillah. Senang banget sih, senang banget. Karena Ninja ini juga salah satu motor impian gua. Pas lagi zamannya dulu itu kan yang booming itu Satria, Ninja. R-King malah nggak dilirik pas zaman dulu. Dalam hati R-King itu apa sih gitu, motor berisik gitu kan, motor jambret dan lain-lain gitu kan. Tapi malah gue dapetin R-King, dan dari R-King gue dapet up banyak lah. Dari R-King gue dapet persaudaraan, pendapatan. Allah mudahkan semua pokoknya di situ lewat si R-King ini, si Silver. Jadi kemarin gue pack itu buat bawa pulang ya, buat acara nikahan, bukan buat gue jual. Jadi R-Kingnya bukan gue jual. Harusnya kalian tuh perhatiin videonya baik-baik, dan jelas sih, judulnya juga udah jelas banget. Yang sold out itu ownernya, bukan R-Kingnya, oke? Sekarang ini hari Jumat, jadi sekarang kita sholat Jumat. Gue masih belum tahu nih, emang berebet gini atau gimana. Gue masih belum paham ini soal dunia perninjaan. Jadi kita naikin dulu aja gimana rasanya ya. Soal nanti gimana kurangnya, biar kalau ada rezeki kita mulai ragatin dikit-dikit. Overall oke sih ini, cuman kayaknya tenaga kali ya, masih galakan R-King gua kayaknya. Masih galakan R-King gua. Aduh. Berat banget deh ini Ninja. Gue lebih pilih R-King deh kalau misal buat harian. Mungkin ini buat cuman sekali turun ya, nggak bisa dipakai harian, pegel. Aduh, nggak kuat pinggang, leher. Aduh, ngeluh banget nih. Belum terbiasa sih, udah jelas sih belum terbiasa. Karena kalau udah terbiasa ya kemana aja juga pada touring jauh-jauh kan Ninja juga. Tapi kalau untuk tempat duduk dan stang sih, aduh, R-King. Karena kan ini tipe sport, jadi ya beginilah untuk menunduk. Kalem. Oke. Sudah termasuk pegel banget ini tangannya. Aduh, hampir nyerah. Jangan nyerah.
Asli cuy, tangannya berat banget. Mungkin dari teman-teman semua juga masih ada yang belum pernah naik ya, tahu tapi belum pernah naik. Mungkin pernah naikin tapi belum pernah dibawa jalan. Serius, kalau yang belum biasa pakai Ninja itu stangnya pegel banget. Asli pegel banget. Oh, oke. Oke, ngebut dikit nggak apa-apa, ngebut dikit, kalem. Oh ya, giginya ada 6. Oke. Feel gue giginya kayak 5 kayak ranking. Oke, ini 6 percepatan ya. Ninjanya 6 percepatan. Ya berarti kenceng juga. Oh sorry, gue nggak bisa ngeblayer sih. Gue kalau pakai motor bebek aja, kalau papasan sama ranking bawahnya pengen ngeblayer gitu. Aduh, pakai Ninja ngeblayer aja kali, nggak apa-apa, what gitu kan. Tapi ini nggak ada suaranya cuy, knalpotnya masih adem banget. Jadi masih belum ada suara-suara kemerincingnya khasnya. Aduh. Ayo, bapaknya mau kemana? Ayo, kanan, monggo pak. Saya ke kiri ya pak. Kita jenguk kawan kita. Aduh, dia juga punya Ninja. Sama gue mau mau sharing lah ini soal Ninja. Karena gue bener-bener nol banget. Aduh, pegel cuy, sumpah pegel banget. Katro, enggak sih, enggak katro juga, emang ya bukan penunggang Ninja, jadi bener-bener badan tuh berasa pegel banget. Oh iya nih teman-teman nih, gue udah open face ya, tapi gue nggak terlalu vulgar banget, masih lihat. Karena gara-gara kemarin, bukan gara-gara sih, alhamdulillah pas acara pernikahan banyak teman-teman Araki yang datang. Dari ujung ke ujung, Surabaya, Jogja, Jakarta, Sumedang, Jawa Barat banyak. Thank you banget pokoknya yang udah datang ya. Pokoknya thank you banget untuk tim dan klub yang sudah support kemarin acara nikahan gua. Tunggu video arak-arakannya tayang karena masih dalam proses editing, jadi belum kelar. Karena kita mau nyuguhin sesuatu yang baik, yang the best, terbaik lah pokoknya lah. Aduh, aing begel, serius ya Allah. Aduh, nunggu si Silver datang juga dari Tegal ini biar bisa manasin ranking ya, karena kangen juga sih naik motor. Karena udah kita tahan-tahan buat nggak pakai motor untuk kebut-kebutan, karena kan lagi ada cara dari lain. Tetap buat hati-hatian sih. Sama satu lagi ya teman-teman, jangan lupa baca sholawat. Kalau teman-teman mau ngafalin, ada sholawat yang memang hampir setiap hari gue baca. Sholawatnya gini: A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin karimil ummi wa abi. Jadi doa ini itu, sholawat ini itu selain untuk sholawat kita untuk Nabi Muhammad SAW, ini buat doa juga buat kedua orang tua kita, ummi wa abi, untuk kedua orang tua kita. Jadi sempetin baca sholawat walaupun sehari cuman satu ya kan. Semoga istiqomah dan makin banyak baca sholawatnya. Asli bikin hidup itu tenang dan Allah mudahkan semuanya gitu. Sebenarnya banyak sih cerita-cerita yang mungkin apa ya, menginspirasi lah. Nanti mungkin next video ya gue bakal cerita perjuangan, mau acara pernikahan dan lain-lain. Lebih ke kisah hidup sih. Semoga ada yang mau dengerin, semoga ada yang positif juga dan bisa diambil sisi positifnya lah.
Aduh, alhamdulillah seneng aku. Makasih ya Allah atas rezekinya. Nikmat sehat, umur yang berkah itu udah, aduh, udah lebih-lebih. Ini bonus-bonusnya ini. Si Kadol X Garaga MV, thank you banget, terbaik pokoknya. Aduh, gua nggak bisa ngomong apa-apa lagi nih buat si Garaga MV, thank you banget pokoknya. Istrinya juga terima kasih banyak udah support juga. Apalagi ya, banyak hal sebenarnya mau disampaikan. Harus ngopi dan datang langsung sih, biar bisa ngobrol asik. Oh, oke, sedikit ngebut nggak apa-apa ya, nggak apa-apa ya. Gue masih belum bisa miring-miring dengan si Ninja ini. Jadi kalem. Ngebut nomor 10 sekarang. Nomor 1 istri menunggu di rumah, kedua istri sudah masak dan menunggu di rumah, ketiga istri juga sedang menunggu di rumah, sudah dandan cantik, keempat istri lagi. Semuanya istri. Tapi utama tetap sih orang tua. Orang tua menunggu di rumah dan mendoakan kita selalu. Lebih utama dari nomor 1, orang tua tetap. Masih pegel banget. Gue close sampai di sini deh. Kayaknya gue nggak bisa ngelanjut ngevlog jauh-jauh karena tangan pegel. Oke, gue bikin vlog singkat ini buat memperkenalkan diri si Kadol, jadi keluarga besar Nizar MV juga, dan jadi teman baik nanti si Cimei, si Eric King Silver, ya kan? So, semoga makin berkah, amin. Dan bisa nambah momongan lagi, barangkali ada yang mau ngasih lagi motor. Gue terima dengan 2 tangan, lebar-lebar. Jadi cukup vlognya sampai di sini, dan jangan lupa subscribe channel YouTube-nya Garaga MV sebagai bentuk support gue juga ke dia. Dan jangan lupa teman-teman juga bantu subscribe channel YouTube-nya. Jangan lupa share video-video gue juga. Dan jangan lupa subscribe sebelum menonton. Gue pamit undur diri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.